Halo gengs, balik lagi di channel YouTube ANEH. Jadi, video kali ini aku mau videonya seperti ini. Jadi, sebelum kalian nonton jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis gengs. Jadi nggak usah ngomong panjang lebar lagi, kita langsung aja tonton ke videonya. Check it out. Biasa kita pakai highlighter supaya kelihatan mancung. Lalu aku pakai pensil yang warna putih dari SUARA waterproof. Pojoknya aku pakai yang warna
hitam. Setelah itu pakai maskara dari My Volume Express. Terus next aku pakai eyeliner pensil dari Vocalur. Lalu setelah itu kita pakai belas warna ini campur. Next kita lanjut ke bagian lipstiknya. Jadi di sini aku pakai lipstik dari Creamer yang Emina 02. Jadi buat di ombrenya aku pakai lipstik dari Makeover yang shade-nya itu 19. Jadi di sini aku pakai lipstiknya itu di bagian tengahnya aja. Lanjut, aku mau pakai bulu mata dulu buat di bagian pojok mata. Gimana gengs, kalian suka kan sama videonya? Ya semoga kalian suka ya sama videonya. Jadi next video harus bikin tutorial makeup apa lagi? Komen di bawah ya. Thanks for watching. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman. See you the next video. Bye.